Jongsi permanent account number mate pan lapen Adhaar pining wusiga chiklo ni phai thom ke bar ni angbong pacherap dunde pulotang te panavar sai ave dundet po jang me chiklo ni phai throk themanar ni Indian Union Home Minister Nirmala Sitharaman hin pen pan lapen Adhaar apor kipia teng pen kapacherap dunde atuma phan adai ke en ponalong thir the pen kacherai dun kedam tang suri hini ra ing koi ra hini aning kan there pochiklo ni phai thom ke brai siar ni anke labang so Adhaar lapen pan kapachera pon lake ake joy pen si pandulo ladet pen ke pachera abduna phai ki jum hek thekpon long si puthot pan lapen Adhaar kapachera abdun kapanglen duna jok pharo pho anadai en pon ladet pen puthot kedam tang ning kan jakhong chiklo ni phai isiar ni an pen ke kapanglen duna dai suri isi an en pon lo labang so pherang kya mailong pan ki piponavar sai pawi pondet po jongsi pining wusiga chiklo ni phai thom ke bar ni angbong antak pacherap dunde lang pulotangte labang so ke pachera ponji aphan apora jir ding plui penlo non an ke Adhaar la pen pan ka pacherap etnang po apodlo puta than pachini pon jongsi ke pachera ponji aphan arni ke hot pon ateng pacherap dunde pulotangte adai stame kam thu bom po puta than pachini pon thu National Desk Report, Karbi Anglong Live.